Aku pernah berpikir bahwa cinta itu hanya untuk mereka yang beruntung, yang lahir di keluarga sempurna, di desa yang menerima segalanya tanpa pertanyaan. Tapi hari itu, ketika badai mengamuk di peternakanku di lereng Merapi, segalanya berubah. Aku menemukannya tergeletak di pinggir jalan tanah merah, basah kuyup, tubuhnya gemetar karena hujan deras yang tak henti-hentinya. Namaku Adit. Aku tinggal sendirian di peternakan kecil warisan ayah, mengurus puluhan sapi perah di desa kecil dekat Yogyakarta. Hidupku sederhana, bangun subuh, memerah susu, memberi makan ternak, lalu tidur saat malam tiba. Tak ada istri, tak ada anak. Di desa ini, orang-orang sudah biasa bergunjing tentangku, pria 30 tahun yang tak kunjung menikah. Mungkin Adit terlalu pemilih, kata mereka di warung kopi. Atau yang lebih kejam, mungkin dia. Seperti itu. Aku tak pernah membantah. Biarlah mereka berpikir apa saja, asal aku bisa hidup tenang dengan rahasiaku. Rahasia itu bernama rasa yang tak pernah kucapkan. Sejak remaja aku tahu aku berbeda. Saat teman-teman membicarakan gadis desa, hatiku justru berdegup untuk sosok-sosok lain. Tapi di sini, di masyarakat yang ketat dengan adat dan agama, aku menyimpannya rapat-rapat. Cinta sesama jenis. Itu dosa besar, kata kiai di masjid. Itu penyakit, kata tetangga. Jadi aku memilih diam, mengubur dalam-dalam, fokus pada sapi-sapi yang tak pernah menghakimi. Malam itu badai datang tiba-tiba. Angin kencang menerjang kandang, hujan deras membasahi segalanya. Aku keluar memeriksa ternak, takut sapi-sapi kabur atau kandang roboh. Di tengah gelap, lampu senterku menangkap sosok manusia meringkuk di bawah pohon jati. Seorang pemuda, mungkin sesia aku atau lebih muda, pakaiannya robek, wajahnya pucat. "Hei, kamu baik-baik saja?" teriakku melawan deru hujan. Ia tak menjawab, hanya gemetar. Aku mendekat, mengangkatnya. Tubuhnya ringan, basah, dingin. "Namanya Rio," katanya pelan saat aku bawa ke rumah kayu sederhanaku. "Ia dari Jakarta," katanya, "kabur dari rumah Karena." Sesuatu yang tak ia ceritakan saat itu. Aku beri handuk, pakaian ayah yang sudah lama tiada, segelas teh panas. Ia duduk di depan perapian kecil, matanya kosong menatap api. Dalam hati aku bertanya-tanya, siapa dia sebenarnya? Mengapa kabur ke desa terpencil ini? Tapi yang lebih mengganggu, mengapa hatiku berdegup aneh saat melihat wajahnya yang lelah tapi tampan, dengan rahang tegas dan mata dalam yang seolah menyimpan luka. Malam itu aku tak tidur. Aku duduk di kursi goyang, memandangnya tertidur di kamar tamu. Badai di luar reda perlahan, tapi badai di dalam diriku baru saja dimulai. Aku tahu melindunginya dari hujan itu berarti membuka pintu yang selama ini kutup rapat. Tapi apakah aku siap menghadapi apa yang ada di baliknya? Pagi harinya, Rio bangun dengan wajah segar sedikit. "Terima kasih, Mas Adit," katanya pelan. Suaranya lembut, tapi ada nada pahit di dalamnya. Ia cerita sedikit, ayahnya keras, keluarganya konservatif, ia tak tahan lagi dengan tekanan di kota. Tapi ia tak bilang alasan sebenarnya. Aku tak memaksa. Aku tawari ia tinggal sementara, bantu di peternakan sebagai balas budi. "Tak ada orang di sini yang akan ganggu kamu," kataku. Ia ragu, tapi akhirnya mengangguk. Mungkin karena tak punya pilihan lain. Hari-hari berikutnya, kami mulai bekerja bersama. Aku ajari dia memerah susu, memberi makan sapi, membersihkan kandang. Ia belajar cepat, meski tangannya yang halus dari kota sering lecet. Saat istirahat di bawah pohon mangga, kami ngobrol. Tentang hidup, tentang mimpi. Ia bilang dulu ingin jadi seniman, tapi ayahnya paksa kuliah bisnis. Dalam hati, aku merasakan getar aneh setiap kali ia tersenyum. Senyumnya jarang, tapi saat muncul, seperti sinar matahari menembus awan. Aku takut. Takut ini tumbuh jadi sesuatu yang berbahaya. Di desa ini, gosip cepat menyebar.
jika ada yang curiga. Tapi aku tak bisa berhenti. Setiap malam saat ia tidur di kamar sebelah, aku bergumul sendiri. Ya Allah, mengapa engkau ciptakan aku begini, bisikku dalam doa. Aku tahu ini salah, tapi perasaan ini terlalu kuat. Rio seperti badai yang datang lagi, menyapu segala pertahananku. Suatu sore saat kami pulang dari padang rumput, hujan deras lagi. Kami berlindung di gudang kecil. Tubuh kami basah, dekat sekali. Matanya menatapku lama. Mas Adit. Kenapa Mas baik sekali sama aku, tanyanya pelan. Aku ingin bilang, karena aku jatuh cinta padamu sejak pertama kali. Tapi aku diam, hanya tersenyum. Saat itu aku tahu ini baru permulaan dari sesuatu yang akan menyakitkan. Hari-hari berlalu, Rio semakin terbiasa dengan kehidupan di peternakan. Ia bangun pagi membantu tanpa diminta. Sapi-sapi seolah menyukainya, mereka tenang saat ia mendekat. Aku diam-diam tersenyum melihatnya berusaha keras, meski kadang jatuh di lumpur atau disenggol sapi bandel. Tapi di balik itu aku semakin gelisah. Setiap sentuhan tak sengaja saat kami sama-sama angkat ember susu atau saat ia bantu perbaiki pagar, membuat jantungku berdegup kencang. Aku takut ia sadar. Aku takut diriku sendiri. Rio mulai cerita lebih banyak. Tentang keluarganya di Jakarta, ayah yang otoriter, ibu yang patuh, adik yang masih kecil. Aku kabur karena aku tak bisa pura-pura lagi, katanya suatu malam saat kami duduk di beranda rumah, memandang bintang. Pura-pura apa, tanyaku hati-hati. Ya diam lama. Lalu pelan aku. Suka cowok, Mas. Dunia seolah berhenti. Aku menatapnya, tak percaya. Ia menunduk, wajahnya merah. Ayah tahu dari pesan di Pekuk. Dia marah besar, bilang aku memalukan keluarga. Mau kirim aku ke ustad untuk diobati. Aku tak tahan, lari saja. Hati aku hancur sekaligus lega. Ternyata ia sama seperti aku. Tapi juga takut. Di desa ini jika ketahuan. Tenang saja, kataku, suaraku gemetar. Di sini aman. Ia menatapku, mata berkaca. Mas Adit. Mas tidak jijik. Aku geleng kepala. Saat itu aku ingin peluk dia, bilang bahwa aku juga sama. Tapi aku tak berani. Malam itu kami diam saja, tapi udara terasa berbeda. Lebih hangat, lebih berbahaya. Keesokan harinya, semuanya berubah. Kami semakin dekat. Saat bekerja, obrolan kami lebih dalam. Ia cerita tentang cowok yang pernah disukainya di kota, tapi tak berani dekati. Aku cerita sedikit tentang masa remajaku, bagaimana aku sembunyi dari semua orang. Suatu siang saat panas terik, kami mandi di sungai kecil dekat peternakan. Air dingin, segar. Ia tertawa saat aku cipratkan air. Tawa pertamanya yang bebas. Saat itu aku tak tahan lagi. Rio. Aku juga sama seperti kamu, kataku tiba-tiba. Ia berhenti menatapku. Lalu tersenyum, mata berbinar. Aku sudah curiga, Mas. Dari cara Mas pandang aku. Kami saling tatap lama. Lalu pelan tangannya menyentuh tanganku di air. Sensasi itu seperti listrik. Tapi kami tak lebih dari itu. Kami tahu batas. Malam-malam berikutnya, kami sering duduk bersama, cerita tentang mimpi. Ia ingin hidup bebas, tanpa pura-pura. Aku ingin sama. Tapi realita desa menekan. Tetangga mulai curiga, Adit kok sering ada tamu cowok dari kota. Gosip mulai menyebar. Aku gelisah. Rio juga. Mungkin aku harus pergi, Mas, katanya suatu hari. Jangan, jawabku cepat. Aku lindungi kamu. Tapi dalam hati aku tahu ini tak bisa lama. Cinta ini tumbuh cepat, tapi masyarakat di sekitar seperti badai yang menunggu meletus.
Suatu malam saat bulan purnama, kami berjalan di padang rumput. Ia pegang tanganku. "Mas Adit." "Aku suka Mas," bisiknya. Aku balas genggamannya. "Aku juga, Rio." Dari pertama kali. Kami berhenti saling pandang. Lalu pelan bibir kami bertemu. Ciuman pertama lembut penuh rasa yang tertahan bertahun-tahun. Rasanya seperti bebas tapi juga takut. Tapi kebahagiaan itu singkat. Keesokan paginya ada tamu tak diundang, saudara Rio datang mencarinya. Mereka tahu dari teman di kota. Konflik baru dimulai. Saudara Rio, kakaknya bernama Dika, datang dengan mobil kota, wajah marah. "Rio, pulang sekarang. Ayah sudah gila cari kamu." Rio gemetar di sampingku. Aku berdiri di depan pintu melindungi. "Dia aman di sini," kataku tegas. Dika menatapku curiga. "Kamu siapa? Kenapa dia nginep di rumah cowok sendirian?" Gosip langsung menyebar. Desa kecil, berita cepat. Malam itu beberapa tetangga datang, termasuk Pak Rek. "Adit, benar gosip itu? Kamu dan anak kota itu?" Aku diam. Rio menangis di kamar. Hati aku sakit sekali. Aku tahu ini akan datang, tapi tak sanggup hadapi. Dika paksa bawa Rio pulang. "Ini untuk kebaikanmu," katanya. Rio menolak, tapi akhirnya ikut, takut ayahnya marah lebih besar. Sebelum pergi, ia peluk aku diam-diam. "Aku akan kembali, Mas. Tunggu aku." Mobil pergi, tinggal debu. Aku sendirian lagi, tapi kali ini lebih sakit. Peternakan terasa kosong tanpa dia. Hari-hari berikutnya berat. Gosip semakin kencang. "Adit itu homo," kata mereka. Ada yang hindari aku di pasar, ada yang ancam. Kandangku dirusak malam-malam, sapi-sapi dilepas. Aku bergumul sendirian. "Mengapa cinta ini harus begini?" tanyaku pada Tuhan setiap salat. Aku merasa bersalah, tapi juga tak bisa bohong pada hati. Rio telepon sesekali, diam-diam. "Ayah paksa aku ke pengajian khusus, Mas. Untuk sembuh." Aku tak tahan. Aku nangis diam-diam. "Bertahanlah. Aku di sini." Tapi tekanan semakin besar. Desa mengucilkan aku. Tak ada yang mau beli susu lagi. Peternakan hampir bangkrut. Suatu hari, pengkhianatan datang. Teman lama yang tahu rahasiaku sejak remaja, cerita pada semua orang. "Adit sudah lama begitu," katanya. Aku hancur. Ingin lari, tapi ini rumahku, warisan ayah. Malam itu aku duduk di beranda, memandang bintang. Ingat ciuman Rio, ingat tawanya. Cinta ini indah, tapi menyakitkan. Lalu telepon berdering. "Rio. Mas. Aku kabur lagi. Aku ke sana sekarang." Hati aku berdegup. Bahaya, tapi juga harapan. Tapi saat ia datang, badai baru meletus. Ayahnya ikut datang dengan polisi desa. Tuduh aku culik atau apa. Konfrontasi besar. Ayah Rio marah besar. "Kamu rusak anakku." Aku bela Rio. Dia sudah dewasa. Biarkan dia pilih sendiri. Tapi masyarakat dukung ayahnya. Aku hampir diusir dari desa. Rio menangis. "Aku cinta Mas Adit, yah." Ayahnya tampar dia. Aku tak tahan, maju lindungi. Pusat badai sekarang. Malam itu chaos. Ayah Rio, Pak Hadi, teriak-teriak di halaman rumahku, dikelilingi tetangga. Anakku dicuci otak oleh homo ini. Aku berdiri tegas, pegang tangan Rio. "Pak, Rio sudah besar. Dia tahu apa yang dia rasakan." Pak Hadi merah padam. "Ini dosa. Kamu ajari dia hal kotor." Rio menangis. "Yah, aku lahir begini. Bukan diajari." Tetangga bergumam.
Ada yang setuju Pak Hadi, ada yang diam saja. Di masyarakat konservatif ini, suara keras selalu menang. Polisi desa datang, tapi hanya mediasi. Adit, lebih baik Rio pulang. Jangan bikin gaduh desa. Aku tak mau lepaskan Rio. Tapi ia bisik, Mas, biar aku ikut dulu. Nanti aku cari cara. Hati aku sakit, tapi angguk. Ia pergi lagi, tapi kali ini janji aku akan lawan, Mas. Setelah itu, hidupku neraka. Desa benar-benar boikot. Tak ada yang bantu di peternakan. Sapi-sapi kurus karena pakan mahal. Aku hampir jual semuanya. Malam-malam aku bergumul hebat. Meragukan segalanya. Apakah cinta ini salah? Apakah aku harus ubah diri? Tapi ingat Rio, ingat kebahagiaan singkat itu aku bertahan. Rio telepon sering, cerita ia dikurung di rumah, dipaksa pengobatan ruhani. Aku tak ubah, Mas. Aku tetap cinta Mas. Air mataku jatuh. Cinta ini kuat, tapi dunia di sekitar kejam. Suatu hari, pengkhianatan besar, Rio bilang ia dipaksa tunangan dengan gadis tetangga. Untuk sembuh, kata ayah. Aku hancur total. Kamu mau ikut? Tidak. Aku pura-pura saja sambil cari jalan kabur. Tapi dalam hati aku ragu. Mungkin ia menyerah. Tekanan semakin berat. Ada ancaman bakar kandang. Aku takut tapi tak mau lari. Lalu Rio datang lagi malam-malam sendirian. Aku tolak tunangan itu. Aku pilih Mas. Kami peluk erat, menangis bersama. Tapi tahu ini tak akhir. Pagi harinya, Pak Hadi datang lagi, kali ini dengan keluarga besar. Mereka paksa Rio pulang. Pertengkaran hebat. Rio tolak. Aku cinta Adit. Pak Hadi pukul dia lagi. Aku maju, tolak. Cukup, Pak. Lalu, yang tak terduga, beberapa tetangga belah kami. Ibu-ibu tua yang dulu beli susu bilang, biarkan mereka. Cinta tak salah. Tapi mayoritas masih marah. Konflik puncak, desa rapat, mau usir aku. Aku siap pergi, tapi Rio bilang, kita pergi bersama, Mas. Hati aku berat. Tinggalkan peternakan warisan. Tapi cinta lebih penting. Kami putuskan kabur malam itu. Bungkus barang sedikit, tinggalkan surat untuk desa, tapi kami pilih hidup sendiri. Tapi saat mau pergi, Pak Hadi datang lagi, kali ini sendirian. Wajahnya lelah. Rio. Ayah salah, katanya pelan. Kami kaget. Ia cerita setelah Rio tolak tunangan, ia pikir-pikir. Ingat almarhum Ibu Rio yang selalu bilang terima anak apa adanya. Aku takut kehilangan kamu selamanya, katanya, mata berkaca. Rio peluk ayahnya, menangis. Aku diam di samping, tak percaya. Pak Hadi tatap aku. Makan ayah, nak. Aku bodoh ikut arus masyarakat. Perlahan ia terima. Tapi di kota lebih aman buat kalian. Kami pindah ke Yogyakarta kota, buka usaha kecil susu dari peternakan yang kujual sebagian. Tapi desa masih gosip. Beberapa tolak, tapi ada yang dukung diam-diam. Kami hidup bersama, sederhana, tapi bahagia. Cinta kami tumbuh, meski sering sembunyi. Rio bilang, Mas lindungi aku dari badai, sekarang aku balas dengan cinta selamanya. Tapi dalam hati aku tahu perjuangan belum selesai. Masyarakat masih keras. Suatu hari, Rio sakit. Stres dari tekanan. Aku rawat, tapi gelisah. Lalu, pengkhianatan kecil, teman Rio dari kota cerita pada keluarga lain, gosip baru. Tapi kali ini kami kuat bersama. Cinta ini, meski penuh badai, terasa benar. Tahun berganti, kami hidup di pinggiran Yogya, buka kedai susu kecil. Rio belajar seni lagi, aku kelola usaha. Kami tak kaya, tapi cukup.
Pak Hadi sering datang bantu. Perlahan terima sepenuhnya. Anakku bahagia itu cukup, katanya. Desa lama. Masih ada yang benci, tapi peternakan kujual pada saudara yang baik, tak usir kami saat kunjungi makam ayah. Kami belajar, cinta sesama jenis bukan penyakit, tapi bagian dari ciptaan Tuhan yang beragam. Masyarakat perlahan berubah, meski lambat. Suatu malam di rumah kecil kami, Rio pegang tanganku. Mas, terima kasih lindungi aku dari badai itu. Aku yang terima kasih karena kamu balas dengan cinta yang tulus. Kami peluk, tahu hidup tak mudah, tapi bersama kami kuat. Cinta kami, meski di masyarakat konservatif, jadi bukti bahwa kasih sayang tak kenal batas. Mungkin suatu hari Indonesia lebih terima. Tapi sekarang kami cukup dengan kebahagiaan kecil ini. Akhirnya badai reda, tinggal pelangi.